Fragile, opulenta donna Matrice del paradiso Sei un granello di colpa Anche agli occhi di Dio Malgrave le tue sante guerre Per l'emancipazione Spaccarono la tua bellezza E rimane uno scheletro d'amore Che però grida ancora vendetta E soltanto tu riesci ancora a piangere Poi ti volgi E vedi ancora i tuoi figli Poi ti volti E non sai ancora dire E taci Meravigliata E allora diventi grande Come la terra E innalzi Nel tuo canto d'amore Questa poesia Come dice il titolo E' dedicata a tutte le donne La poetessa Alba Merini Descrive la donna come una creatura molto bella Ma fatica Che ha segnato la storia Vista sempre di cattivo occhio Anche da Dio E dall'uomo A causa del peccato originale Causato da Eva Ha sempre lottato per affermarsi Per far capire a tutti quanto vale E quanto merita di essere trattata Come si deve E non come una subordinata La donna ha sofferto molto per amore E piange ancora per ogni delusione E sofferenza Ma quando vede i suoi figli Il suo cuore si riempie di amore E scorda ogni problema Si sente come la terra Che ha donato la vita Iscriviti al mio canale Olga Voza di Youtube Potrai ascoltare altre poesie Se ti è piaciuta questa poesia Commenta e condividi